traemos otra vez un video que muestra el bosque de la primavera. Al parecer que se está volviendo a quemar. El olor a quemado es muy fuerte, huele mucho a quemado y están volando cenizas del tamaño de, pues, este es el tamaño de cenizas que están llegando desde ese cerro que podemos ver ahí, que se está quemando. Estas son las cenizas que están cayendo hasta aquí.